Olukhulu lomusa. He relents from his anger. Uyadeda ulaka lwakhe phezu kwabantwana baka-Israyeli. Uthi, "Moses, I know you by name. I will go before you and I'll give you rest." In the name of Jesus, in the name of Jesus, sithi, "Father, go before us today, for you know us by name." UNkulunkulu mdala wezinsuku, but you know us by name. Wonke umuntu okuleyithaho, uJehova ukwazi nangegama lakho. Uyasazi isimo kiso wena, uyasazi isimo kuso. How, hallelujah. Is it Psalms 139 othi, "Ngingabe ubalekela ubukhona bukaJehova, ngiye kuphi na? Ngaze ngiye ngaphansi kwamanzi, uJehova ukhona. Ngithi ukukhwela phezulu emkhathini, uJehova ukhona." Haleluya. Abese sithi, "Mina I watch over you." Haleluya. He sees us each and every day. Wazi ukuthi ucashile ukuphi, uyakubona uJehova, ngoba ubukhona bakhe abubalekeki. Ngingayaphi lapho uJehova ngikambona khona? Ukubona kuzo zonke izimo lapho hamba, ikonke ohamba kikho, uJehova uyakubona, mzalwane. Ulindile kuphela ubani ubiza igama lakhe, ulindile kuphela ubani umbize, uthi, "Nkulunkulu, mina ngisenelisi," ngoba uthi lapho elicina khona ukucabanga, lapho eliphelelwa khona, yikho lapho mina engiqala khona ukubamba.